Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam kachethangklong Karbi alunjir kelun theknei ase karjumenei alunsepi, Lunsepi Omphu Tokbipi. Alangli production ahin pen non Karbi lam kan-arjan akimi kabondapon dopon-ik. Labangso lam kan-arjan amen lake Kaipho Langso. Nanglitum komat matsi Lunsepi Omphu Tokbipi alangli kelun alunjir karju-ik longlelang ma comment along tokpon-ik ra pachinipon-iktha. Labangso lam kan-arjan along kacheparjanpon abangphu abangphi atum aphan sitame ilitum thekpon-ik longji lake Karbi Anglong pen nongnam kachethangklong Karbi lam kan-arjan along kacheparjandun theknei abangphu abangphi atum, akehaipi Clearmate Tokbipi, akehai Roman Teron, lapen ke Karbi Anglong pen nongnam kachethangklong a-YouTuber akehaipi Honali Tissopi, lapen ke Lunsepi Omphu Tokbipi. Labangso alunjir alamthe ketok lapen ate-ot kepi abangphi lake Lunsepi Omphu Tokbipi. Music director abangphu lake nongnam chethangklong music director abangphu akehai Utpal Phukan. Alangli lake Audiocraft Hojai pen. Labangso lam kan-arjan along choreography kethandun abangphu lake nongnam kachethangklong a-choreographer akehai Jitul Timung. Labangso lam kan-arjan non cheparjanpon-ikbomlo lapen ke ilitum kadokave labangso lam kan-arjan sitame Omphu Tokbipi YouTube channel along sitame langpon-ik long daprangpo. Pini a-video lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak a-video kaiketa kelangpon-ik longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethepon-iklo. Tangte pini a-video ke pon-ik avelo. Kadokave sitame dome thakme. Kardom.